Лаҵарамза аҽеиҩшамҭа инаркны аҳауа леишәа арцәгьазар, ҳазҭалаз рашәарамза зегьы ашоура аҵан имҩасуеит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларҳәо ала, аԥхынра зегьы ашоура ӷәӷәақәа ҳзыԥшуп. Аекологиа институт аҳауагәаҭареи аекологиеи рхылаԥшра аҟәша аиҳабы Асида Ахсалба илҳәоит, убри аан ақәыршҩқәа леираны ишыҟоу, урҭ ирхырҟьаны аӡхыҵрақәа ҟалар алшоит. Ҳазҭалаз аԥхын мза иахьа мза 1 инаркны, исҳәар сылшоит, аҳауа ԥхара ашьҭыҵра иалагоит ҳәа. Еиҳараӡак абри гәачымазара змоу, ашьажәпара змоу анырра рынамҭа рзалшаӡом, амза 3 инаркны ашоура ӷәӷәақәа дәықәлоит, еиҳараӡак сабша инаркны. Уи иаанагоит аҳақьымцәа ирыдыргало, нас, аԥҟарақәа ирықәныҟәаны, аҭыԥантәи ауааԥсыра, нас, абри сықәгылара схы иархәаны ирыласҳәар сылшоит. Аҳауатә лашәақәа рлеира арҭ амзақәа рзы имаҷхоит. Уи, нас, ақыҭауаа рзоуп еиҳараӡак уажәы изысҳәо. Нанҳәа мзазы аҳауатә лашәақәа рлеира иаҳа ирацәахоит, аха ашоура ӷәӷәаӡаҵәҟьақәа ҳарзыԥшуп иара нанҳәа мзазгьы. Уи иаанагоит, уи амзазы иҟалоит ақәыршыҩқәа, иҟалоит аӡхыҵрақәа. Асида Ахсалба иазгәалҭоит аарҩарақәа шыҟало. Уажәааигәа Очамчыреи Тҟәарчали рраионқәа рҿы иҟалаз аӡхыҵрақәа акырӡа инамыцхәны илеиз ақәыршҩы ишахҟьаз. Аԥхьаҟа еиҳа ахылаԥшра зҭатәу аӡиас дуқәа ракәымкәа, аӡиас маҷқәа роуп. Урҭ рыҭӡыршьҭрақәа рыцқьалатәуп, ирҭбаалатәуп, ихыҵны ауаа ирыҵамларазы, лҳәоит Ахсалба. 395 инацны абри ақәа илеиз адгьыл аҿы амиллиметруа иҟан. Уи иаанагоит иӷәӷәоу қәыршыҩын ҳәа. Ари Аԥсны азы рекордк аҳасабала иҟалаз ауп. Уи шысҳәаз еиԥш, хыхь ас еиԥш ақәыршыҩқәа иҵегь иҟалоит, шықәсыла иуҳәозар, 2030 шықәсанӡа ҳазыԥшызароуп. Уи иаанагоит знапы алаку еиуеиԥшым аслужбақәа абри аӡыршьҭрақәа рыцқьара, еиҳараӡак имаҷу аӡиасқәа, абри ақәыршыҩқәа аныҟоу, убырҭ илас иҭәуеит азыҳәан ауааԥсыра аԥырхага рынамҭа рзалшаӡом. Уи азы абри имаҷу аӡыршьҭрақәа ахылаԥшра рҭахуп, иара убасгьы нас ауаа ргыларақәа знапы алаку, мамзаргьы нас аҳәынҭқарра аганахьала убригьы ишәаны изаны, аспециалистцәа ргәаанагара гәаҭаны, абри аливневкақәа ҳәа изышьҭоу убырҭгьы рыцқьаны убыс иҟаҵалатәуп аԥхьаҟагьы. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, акырӡа ишьҭыҵуеит. Ажәакала, амчыбжь анҵәамҭа инаркны аӡҭалара иахыццакуа зегьы ргәаҳәара анагӡара иалагар рылшоит ҳәа азгәарҭоит аҳауагәаҭаҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.